Saya dari kelompok 3 ingin melaksanakan tugas Pakumet, tugas UTS yang berjudul Sistem Perancangan Energi. Saya Wahyu Arjudanto yang bertugas mengatur waktu stopwatch. Saya Muhammad Ilham Suni Pratama yang bertugas mengukur RPM. Saya Saifuddin Nugroho yang bertugas menjadi operator kontak. Saya Bimatika Herlambang, saya mengukur arus aki dan ampere aki. Saya Ahmad Fatur Rahman. Sini saya akan mencatat hasil dari sebuah pengukuran ini. Saya Ben Saputra, saya sebagai kameramen. Pertama menghidupkan mesin. Hasil dari RPM adalah 1489. Saya ingin menyalakan stopwatch untuk mengukur waktu bahan bakar. Kemutan ya. Iya 500 mili. Saya di sini akan mengukur arus aki. Hasil dari arus aki 13,6. Setelah itu kita akan menekan bahan bakar. Copot. Dapat positifnya. Kita letakkan lampu positif di lampu positif, lalu negatifnya ke aki, positif aki. Hasilnya 2,15. Stop, malang paten. Ngomong terus stop kok. Stop. Tambah. Harus pilih Jun. Ini
adalah hasilnya. RPM 1500, tegangan 13,6, arus tegangan 2,15, bahan bakar 100 mili keambilan. Oke, itu saja yang bisa kelompok saya bisa sampaikan. Selebihnya dan kurangnya saya minta maaf. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.